Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv muaj sij hawm kuv yuav los nyees thiab tso kuv tus lau qaib dib uas tus no yog qaib xwb thiab na, tab sis nws tsis tshua khe npe tsawg. Tso rau peb saib na, tus no yog ib tug qua kuj zoo thiab na. Nws yog tus kwv tus qua ntog ntog ntawd na. Yog ib tug qaib loj siab plaub ntev zoo nkauj thiab tab tom yuav los txog 1 xyoos tus qaib no. Cia tib pliag no kuv mam tso suab qua peb mloog na. Qua li no tus no na. Seb nej puas nrog nyiam na, tus no yog ib tug qaib uas tseem tsis tau nto xyoo, qua zoo ua dog dig thiab na. Qua ntog tsawv tsawv no. Tsawv thaij me no rau peb saib seb zoo li cas. Cia txog lub caij hawb no kuv mam coj mus dib rau peb saib na. Mam li tso rau peb saib tias seb dib tuaj cas. Tus no tus txiv yog ib tug qaib uas dib tuaj heev na. Yeej tsis tshua xaiv qaib, koj mus dib ces yeej tuaj xwb na tus no.